Evento yama Dios Incomparabel, pasobra nos Dios ta incomparabel, no tin pa iguala Dios den tur su bondad y amor y tambe e ta un Dios husto cu ta haci husticia. Y nos ta gradici tur nos rumannan di Iglesia Maranatha y tambe otro personanan pafó di Iglesia Maranatha cu a yuda nos pa haci e evento aki posibel, cu ta honra Dios na prome lugar y duna tur honor y gloria y tambe duna e damasnan un atencion special pasobra awe ta Dia Internacional di Hende Muhe. Y pa e evento aki nos a invita tambe algun instancia cu ta traha cu hende muhe y si ta bon nan ta sinta den sala disfrutando di Dios Incomparabel. E cantantenan ta 10 cantante, nos tin tambe dus e cantantenan di grupo di alabansa anto, nos tin tambe cinco cantante den e esnan adulto mayor, nos tin tambe dos cantante cu ta bay perform apart, dus cu canticanan apart, y den e grupo di alabansa mes tin dos tambe cu a cuater cu a perform apart. Y tambe nos tin e grupo di hobennan cu a presenta un bunita drama di sombra cu ta masha interesante pa wak y ta inspirativo y ta touch curasonnan di cada un presente cu por tin oportunidad pa wak esaki. Manera bisa, mi ke gradici echt tur rumannan di Iglesia Maranatha y tambe tur rumannan pafó di Iglesia Maranatha. Tin hopi iglesianan cu a steun nos tambe, e rumannan di otro iglesianan, y tambe nos ke gradici Romar Trading cu a haci posibel cu tur e damasnan cu a bishita e concierto awe nochi a un regalito pa nan hiba cas.